Hai guys, kembali lagi di channel Salima and Darasa. Hari ini aku mau unboxing emoji stiker. Sebelum kita unboxing, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke, langsung aja kita buka. Di emoji stiker ini kita bisa dapetin stiker yang gambarnya emoji. Ada emoji senyum, ada emoji cemberut, nangis, marah, dan masih banyak lagi. Nah, ini yang langka, itu yang emoji kayak gini. Ini langka. Oke, semoga kita dapat yang langka. Langsung aja kita buka. Nih ya, bukanya ada garis-garis ini. Kita buka. Oke, kita dapat apa? Semoga kita dapat yang langka. Nanti stiker emojinya kita bisa kita bisa tempel-tempel biar lucu. Udah kebuka. Oke, kita dapat apa? Sebelumnya kita dapat dua. Ini emojinya, stikernya, cuman kita belum lihat ya. Ininya apanya tuh kayak kita dapat apa? Oke, kita lihat kita dapat apa. Kita dapat yang langka. Yeay, kita dapat yang langka. Oke, kita lihat 1, 2, 3. Yeay, kita dapat yang langka. Yang langka lucu banget ya. Ini kita bisa tempel. Lucu banget ya.